Bismillahirrahmanirrahim. Nanti kalau nanti ngalami kasus niku, saurip-urip kula nanti ngalami kasus ya pas mangan karena itu tadi meskipun sekian menit sekian detik ke wong-wong sing para pangeran niku ngukur ukuran parek itu ketika halatan ikhtiyariyah, ketika apa? Halatan ikhtiyariyah. Itu kita benar-benar normal fit dan waktu yang paling kita senang. Misalnya umumnya orang lanang, misalnya bar ngopi, waktu paling kita senang itu kita peruntukkan apa? Kadang-kadang lo bar ngopi yang mikir, Gusti lo mati ora seneng, ora seneng lo sitok, terus iso mulang iso berjuang. Mau ning swarga terus ngeloni widadari. Tapi agama ini kan untungnya apa? Ini kan hadun nafsi, ini urusan pula. Makanya banyak ulama yang nggak senang mati. Banyak ulama yang nggak senang mati, bukan karena nggak ingin surga. Karena kalau saat di dunia masih bisa sujud sama jenengan, masih bisa mulang berjuang. Anak mati orang ngeloni widadari, wah hadun nafsi. Pokoknya nak bikin rokok malah itu lebih parah lagi. Sehingga mereka memikir hadzu hadatin, memikirkan agama dibanding kepentingan sendiri. Makanya dalam fatwa-fatwa ulama, sebenarnya orang perang minta syahid itu salah. Kalau ditakdir syahid bagus, kalau minta syahid itu nggak baik. Karena dengan Anda syahid, artinya berakhir Anda berjuang lillahi kalimatillah. Karena niat berjuang ya lillahi kalimatillah. Semua teks hadis itu. Kamu kalau jihad harus niat lillahi kalimatillah. Mengangkat kalimat Allah. Niat mengangkat artinya kamu masih mati atau hidup. Bisa memberi kontribusi mengangkat. Coba teman-teman. Masih itu. Makanya kalau kamu tidak usah punya cita-cita ingin syahid. Kalau ditakdir syahid urusannya Allah. Paham ya? Saya ulang lagi. Ditakdir. Tapi kamu tidak usah kepilih syahid. Mungkin agak pilih syahid kadang-kadang nggak memenuhi standar keamanan, sementing nang mati. Kalau ada pencak silat, sementing nang mati. Padahal dengan nang mati, dia ambisi nang swarga, nang ngelon widadari, trauma budi elek ning dulu macam-macam terus panjang, napa? Makanya kalau ingin perang misalnya atau ingin apa saja, kok ini ayat ilahi kalimatillah. Meskipun nanti di antara takdir kita mungkin mati. Lalu kalau mulang ya senang banget. Kulo niku kesel sangat malam nih, kulo tidak minta manfaat sedurunge kabudut, minta kulo kan isi akhir sana sang madrasah matoleh hajat. Jadi tidak dulu kulo teng matoleh ngantos setengah tunggal. Terus kulo wangsul teng dalam ngantos jam kalih subuh terus mriki. Ya pikiran kulo sederhana, mergo kulo ikhtiyari. Artinya ikhtiyar iku cek waras, cek ikhtiyar. Kuwatir kulo keleleng pangeran sebenarnya loro-loronan niku gak keren lho. Ora lho. Mungkin dia diterima saking apiane pangeran, tapi boten keren. Kelasnya rendah sekali. Nah, wanyen waras tenan ya saiki napa? Saiki. Mumpung halatnya masih halatan ikhtiyariyah, napa halatan ikhtiyar. Semuanya masih dalam kendali kita. Paham ya, melane nek iso ya ikhtiar tauan. Tauan niku nurut kelawan ikhtiar. Au karhan niku dawuhe pangeran. Tapi kan arah nurut dari pangeran dia tak paksa. Wong amen kelayaban ae pas sehat. Pengiran kepingin wong lanang ora kelayaban dipeksa disetrukno. Nah iso ora kelayaban zaman urung struk. Paham? Lan arep iso Gus. Ngenteni wae. Tapi aja lah. Sakit kiri malah. Lho yo. Hati-hati kok ora kan. Aku udah satu ya kalau gede, sudah terapati kemudian ujian kau. Ya tak warai cara nih jadi wong sempat pangeran ya. Jadi hukumnya pangeran gue sito. Gini gue wong uripku kon ibadah. Ya yuhal mudasir kumfan. Jadi kira usah kepengen kesusu mati. Nak kesusu mati ya mati wae, tapi rasa kepengen. Piye dengan kita hidup gue nambah-nambahi jumlah wong sing sujud. Yang pangeran. Dia dengan kita aja urip nambahi jumlah wong ngaji. Kan lumayan gue rame-rame. Paham ya? Nanti di Jakarta yang nambahi suarane Anies kan lumayan aja. Mati saya iso nambahi gitu. Kok gue rame-rame gitu kok? Rame-rame. Jadi kadang-kadang wong ngaji ilmu itu mau berdasar zuhud. Mergo rafadha ilu syuhada, wong sing mati syahid itu dekne kepengen mati. Dia gak mikir dengan dia mati berakhirlah sudah dia memberi kontribusi lillahi kalimatilah. Dan hadisnya seperti itu, mangko talalitaku kalimatullah yal ulia iku bahwa syahid. Dewe pengerak dewe kanjeng Nabi wong perang kok niate kalimatullah yal ulia iku dekne syahid. Berarti niatnya dia kan
memberi kontribusi terhadap lillahi kalimat. Lah engko sing ditakdir mati kita sebut syahid. Ora kok min awalil amri rapati jaga keamanan, kapok melarate itu semangat. Semangat benang apa? Mulai cara kula perang panglima perang. Mustafa itu rata jauh semangat tadi itu. Kere-kere panjang ini mesti. Waduh. Sen kok gak tameng. Oh, boten. Alamat itu sih. Alamat. Padahal sih juga ngambil standar apa? Keamanan. Kan gak ada tameng. Boten. Lepas dalam usah kabeh. Oh, lha apa boten. Alamat ini. Tapi ya, dibanding orang kafir ya itu. Cuma itu kelas yang kurang baik. Terus bukti ketiga dari ulama-ulama. Nyatanya semua nabi itu tidak ditakdir mati syahid di medan perang. Itu bukti. Tentu Allah memilihkan nabi itu yang kayak apa nabi muji orang yang meninggal syahid. Tapi ya ada nabi yang ditakdir kabudut di ma'rikatil kufar. Ya tentu semua nabi syahid. Pokoknya nggak ada yang ditakdir sedemikian cara nabi kabundut. Karena kalau nabi kabundut berarti simbol ilahi kalimatillah itu hilang. Meskipun tentu kita berkeyakinan semua nabi kabundut apa? Syahid meskipun dengan cara yang berbeda. Tapi nggak ada yang kabundut di ma'rikatil kufar ketika duel apa? Duel apa? Saya ulang lagi ya. Jadi yang dikatakan syahid menurut ulama, ya kita khusnuzon, semuanya kita khusnuzon. Kalau orang yang mati syahid di ma'rikatil kufar itu syahid bagus. Tapi saya sebagai ulama, mengikuti ulama-ulama dulu, kamu jangan punya niat sah itu bentuknya yang seperti itu. Maksudnya, aku nang perang, nang mati, mesti terus ambil. Nang mlebu swarga, nang ngawani widadari. Mesti urutannya kan? Enggak, isunya kita perang di takuna kalimatu wahiyal awliya. Wa kalimat ladina kafarus sufla. Nah, jadi kan, wa ja'ala kalimat ladina kafarus sufla, wa kalimatu wahiyal awliya. Ya sudah, setelah itu mungkin kita ditakdir syahid. Kalau itu tidak apa-apa, bagus. Tapi kalau min awalil amri gue rapati sekte lah, rapati jaga keamanan, rapati opo. Nah, nak perang rata cak mus, gue rukun us rata alfun, gus janji ya gus. Ketekos, sama saruh ngadu sejar ya. Lagi perang orang detik mati. Wah, malah ngel-ngeluan. Ora oleh lane ngaji. Di kono apa setahu kula para ulama ketika sampean delok teng tafsir Nawawi ketika wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillah amwat, beliau cerita fatwa ulama tentang niat syahid. Ya niat apa? Soal Nabi menjadikan fadailah syuhada tentu ya kita percaya orang yang mati syahid itu begini fadilahnya begini. Oke itu iya, tapi ada aturannya untuk sama seperti kita sholat kenapa ditampa pangeran. Sholat itu juga niat sholat sampai ditampa pangeran. Itu hadir nafsi sholat nanti ditampa pangeran, kalau ditampa aku dilebokno swarga ujung-ujungnya ngono ngloni bidadari. Ya orang niat sholat itu niati wakum minas sajidin warka'u ma'rafin. Gusti, pancen adone wong ning donya iku sujud. Pantese jenengan disujudi. Titik wis, iku ditampa pangeran malah. Kalau dalan Malaysia nek niat salat yo Gusti pantese jenengan disujudi, pancen jenengan pangeran. Pantese jenengan dirukui pancen jenengan pangeran. Jadi keren, wajar lah kula ino badhe kula tak tempelno teng bumi demi sujud teng jenengan. Ora kok malane mikir habib nafsi tampa sujud kula ku amatir iku jeneng. Senengane kok mikir awake dhewe. Mesti terusane tampa sujud kula mlebu swarga lan widadari utang lali macam-macam ngono. Kelakuane ngono. Cek susah iki ngelem pangeran sing ikhlas. Wong kok eleke ngono. Kadang-kadang wong yo mangkel. Dimangkel iku wong apik, sujude tenan. Disenengi cek goblok. Kan kono dadi kiai yo bingung. Akhire dadi ngaten iki. Sampai bingung sithik-sithik tapi mlaku. Jadi kabeh perintah ning Quran iku wa'bud rabbaka hatta ya'tiyakal yaqin wa kum minas sajidin warka'u ma'rafiin. Kum fa'andir wa rabbaka fakabbir. Jenenge pangeran wis pantese ditakbiri, pantese diagungno. Ora kok ngagungno pangerane pikirane nang ditampa nang mlebu. Wis mesti Allahu Akbar jenengan pantese
kula takbiri kabira walhamdulillahi pantes kula dadi manusa nggih ini wajhatu wajhiya lilladzi fatara samawati wal arda hanifan muslima wa ma ana minal pantes kula nggih matur jenengan sing atur langit bumi. Kula sekali-kali tidak akan menyekutukan jenengan. Terus inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillah. Salat kula, ibadah kula, urip kula, mati kula kabungane jenengan kabeh. Nah kowe kan gak salat kula kudu entuk opah swarga. Haji kula kudu opah swarga. Mergi kula mun bosen di bojo elek, lan iki kedan entuk opah bojo akeh. Ayo. Iku kelakuan opo? Iku ajarane sapa? Aku jadi ulama ora tau ngajari ngono kok murid kudu ngono. Lha itu kan kreasi dhewe iku bid'ah. Ya, ora ana guru sing nglakoni aja ngono. Guru ora ngajarno ngono kok muridé dadi. Aku kabeh guru-guru kita ngajari inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mangsa aku wong waras-waras ngajari ning tapi kok gajine ngono ya ora iku di luar kendali no. Di luar apa? Cara partai politik wis ora dikendhalekno. Ya tapi kabeh ku proses ya. Muga-muga baru kayak goblok ku pengenan maklumi terus dianggap rapopo. Alhamdulillah. Ya siku tok satu-satunya harapan. Ojo nak ngaji-ngaji fikih kan ngono angger ana wong salat kok keliru. Angger ingkana aliman amidan batolat salat dulu. Tapi wa ingkana jahilan campak tuh kok penak. Angger sing ora ro hukume ra sido napa? Batal. Lan iki dikandang alim lho. Ada dua ngalim gede. Tapi amen batal lah. Angger nek salat pun salah kan ngono. Nak wong iki aliman amidan kok wong ngerti kok tetep nglakoni, tapi ra butuh. Kok penak gede bodoh betul betul paling perkarane amen apa? Batal. Ya ngono to. Kowe misale mangan daging asu, ngerti nek iku daging asu hukume apa? Haram. Nek ora roh. Kok penak dadi ora roh. Kayak ajar. Ora wari malih iki dadi kula suwun dilatih ikhlas yo dilatih. Kan aku penek mati ning donya wis pokoke mangan, ngopi, ngombe es teh wis nikmat-nikmat diparing nang pangeran. Mbok yo sekali sujud wis ora usah mikir nikmat sing kembali ke kowe, nikmati wae pantese kowe iku sujud ning pangeran. Wong ajarane sujud coba tak waca ketake sujud. Misale sujud syukur atau sujud tilawah, sajada wajhi lilladzi khalaqahu wa sawwarahu wa syaqqa sam'ahu wa basarahu bi haulihi wa quwwatihi fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sebenarnya ajaran sujud umpama kita donga kan ngono, ya Allah wajah kula ning sujud teng jenengan. Jenengan sinten, jenengan adalah zat sing gawe mripat kula, gawe kuping kula, gawe senjata yang saya butuhkan dalam fisik saya. Semuanya itu bi khaulihi wa quwwati. Semuanya hanya kekuatannya Allah Subhanahu wa ta'ala. Terus dipuji fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Sungguh engkau zat yang terbaik dalam penciptaan. Artinya itu tenan, itu kawula tenan. Nak sujud muji pangeran subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Kok sujud muni subhana rabbiyal a'la dibaleni ping 3. Mau suci zat sing luhur. Ora kaya kowe suci itu semangat dhewe. Pangerane ora keduman. Pangerane kaya apa ya? Kaya kantor sing proposal pokoke jaluki. Yo le pangeran yo seneng ae. Mergo wis makome ngene iku wis. Alhamdulillah dibaro lah nyatane ya pangeran dibaro. Tapi nyatane dibaro ra ibadah nih kan. Itu ada masalah. Nyatane kok ora napa? Tawarai gitu terus nake kepengen daftar jadi wong apik ya dilatih ya aja terus lah wong apik terus juga mungkin tapi dilatih lah sekali-kali wis iman ainul yakin hakul yakin nah inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Mulai dawuh Sayyidina Umar laula salasun la ahbabtu an altahiqa bil mauta. Umpama ora ana barang telu aku kepengin mati. Andaikan tidak demi 3 hal ini saya sudah ingin mati. Karena 3 hal ini saya tidak ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya tidak berani mati karena saya masih menikmati sujud. Hanya dengan saya hidup, hanya saya masih bisa sujud. 2, karena saya masih bisa berjuang menegakkan kalimatillah. 3, saya masih bisa ngaji, menyebarkan kalimat-kalimat thayyibah pada umatnya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artinya
mereka itu ingin hidup bukan karena ingin semarat suwi, aku mau mati lah orang suge. Kena ngono kan kita tidak mau jogeman. Jogeman maksudnya, wani urip mergo cita-cita apa? Melarat suwi lah orang suge mau apa? Mati, jogeman. Jadi kita berani hidup dari Sayyidina Umar, andaikan tidak 3 hal saya ingin mati. 3 hal yang menjadikan saya ingin mati. 1, an adu ajab hati lillah. Saya karena masih berkeinginan meletakkan jabah saya lillahnya, gamane aku cek kepengin sisi. Ya bae kula suwun ae dilatih kok sithik dilatih. Ngaji ngene niati, ora tak Mustafa. Ngopi malam betul ngaji wis ditulukan apa? Dan poso, sehari-hari poso, rasa poso. Tapi kalau cadung poso pisan, syarat. Sebab gitu kok. Ini syarat. Dados ngoten nggih kula suwun sangat gitu. Terus aja teman wong terputus saking ulama. Di ulama itu fatwane itu paling akurat lah. Kalau neliti banyak fatwa tapi enggak ada seakurat fatwanya ulama karena tadi setelah dijelaskan itu semua fatwanya itu multaqatun atau diambil min durori kalamil lamsi dari mutiara-mutiara kalam Allah. Kayak tadi memang semua jihad yang diterangkan Tuhan itu pasti litakuna kalimatullah yal. Oh iya. Nah, terus orang itu meniat syahid itu kan gara-gara ngerti fadilahnya mati syahid, terus semua orang kepengen mati syahid. Nggak ngerti itu ada aturannya. Ya, aturannya tadi yang jihadnya li'ilai kalimatillah cuma ditakdir. Ya sama kita sujud itu niat sungkeman yang pangeran, meskipun Allah karena baiknya menerima sujud kita. Tapi kalau menorientasi sujud itu ditompo, berarti kan mau orientasi menguntungkan diri kamu sendiri. Paham ya? Jelas ya? Alhamdulillahil alamin wa mablagha ridwanillah. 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 Alhamdulillahil alamin wa mablagha ridwanillah.